foi ma le susuga i le tatou Faatonu o le tatou container. Ia e pei ona faailoa atu ai i luga i le tatou display lena le tatou uso Samoa Taro. Ia lena company pei ona i ai. Ua pau lava le mea ua tau le fiafia ai ua tau sioki le talo. Ia lea la ua ou sulu mai foi i lenei afiafi ina ia tau faamanino tulaga a o agaga tonu ai foi le faamoemoe o le aso Salapapa o lenei vaiaso. Aua ne i popole le tatou atunuu leaga o lea ua tele le talo. Mea mata latou ia o lo o i ai o pulea o le tatou tama fanau Samoa. Ioe, maua se atoatoaga o le tatou faamatalaga i le po lenei. Taeao le Aso Toonai. Ia, mataitu le numera, peni a o se ape e tusi ai. Ma lenei afiafi, o mafaufauga o le tauafiafi. Ia, ma le afioga ia Matau. Ia, i lenei foi itula o le po. The girl step to me face and this the go. Boom boom, she just Malo falaulai mai. E mai tau atu ala ngā pe ua e, pe ua e, kau, ua kau fiafia mai, ua lau mata atu fiafia, ua mata, lau mata fiafia pe ona, ia ni fiafia i mata. Lau susuga i le faatonu o le polokalame, lau susuga i le faifeau, lau susuga Moe Fonoti. Ia. Ia, o foliga ia o si ou uso i aso uma. Ia, lia lava. Na o si ata lava e fai ai mafutaga faapenei. Ae malo le soifua, malo le Ia. lagi mama i lau susuga i faifeau. Ia, lagi le soifua manuia foi i lenei itula o le afiafi. Talitonu manatu lea foi ua maea ia tiute ma faiva e pei ona tau faailoa ai foi ia le tautua pei ona i ai foi ia le faamama avega a le tatou meamata se i faailoa i le atunuu o le a se tulaga ua i ai le fiafiaga foi ona ua faapena ona solosolo manuia foi ia tatou fuafuaga e ala i le tatou faaoli ma taumafa ua taunuu mai Samoa lea ua taunuu i Brisbane Australia. Ia, muamua lava ona momoli le faafetai ma le faamalo i le Atua e ala i le tauafiafi ua maua i le ola ma le malosi. Ia, o le soifua foi e lagi e mama ia te oe le faatonu o lea foi vaega o le auaunaga i tulaga tau tafailagi o lo o ua mafai ona faalauiloa ai foi mafutaga faapenei o evaevaga o le tauafiafi. Ia, o le mea moni lava, faafetai i le mamalu o le atunuu e ala i lo latou taupati mai e lagolagoina foi lenei faamoemoe aua se faamama avega mo i tatou i lenei vaitau. A o le tulaga lava ia o lo o i ai le tatou talo, ia o lo o itea lava le tulaga o le le gafatia e le tatou talo le weekend o le vaiaso Gafua nei. Oh, sole. O le popolega laitiiti lava lena o lo o i ai. Ia e pei la ona maitaulia ai le taimi lenei ma le siitaga o talo. O le siitaga lava ia o le talo ua leva ona tatau ona faatino. Ae ua faigata ona faatino lea siitaga, ia ona o le faamoemoe foi lele alofa i le tulaga o lo o i ai ia ia le mea o lo o i ai nei tatou. A ua alofa tele atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faatali mai Initia ma Saina i le latou talo. Ia o le ala lena faapei ua le maua ai i fale oloa, ia ona o lea lava e taumafai faasoa atu leaga e leai sau feau po o sau pule pe a ona ave i luga o le vaega lea i upega tafailagi i luga o fale oloa e faatau ai. Ia e pei o le tulaga lena lea e i ai. Se le se i toe liliu lava le ta lau saunoaga pei ona i ai, taupati mai le atunuu. O le a se e moi le saunoaga ua manaia le taupati o le atunuu foi e lagolagoina le faamoemoe pei ona i ai. E te ia foi le mafaufau i le matau i le taimi lenei i le vaavaai atu foi lele i le eseesega o le toatele. A, e fou foi i le vaai ia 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 i latou ia ua mapu mai ma toatele ai le tatou mafutaga i lenei vaitaimi, ua fou foi le auuso ma le auuso fou ua, ua i ai i lenei taimi o le aso, a, i lenei vaitau ua mafuta atu i ai ma latou mafai ona oo mai e faatau. O lau matau i ai, ia o le 50% o tagata e fou i le vaai lea ua mafai ona matou mafuta i inei, ia o Samoa mamalu lava o lo o i totonu o si o tatou atunuu nei. Malo faafetai. Ua see mai le sa o le Afioga ia Tupuola, o se tasi foi iloa foi tulaga pei ona i ai totonu o maota gasegase i totonu o le tatou leva foi na tautua le malu o le Malo. Malo soifua Tupuola i tulaga pei ona i ai le lagolago foi i tulaga pei ona i ai le tatou mea mata. Ia, e fiafia e faatalofa atu i lenei itula afiafi, vaai atu lau susuga i le faafeagaiga, ia tainane foi o le uso o lo o fitoitonu i ai lenei afiafi ma le faamoemoe. Ia, talofa, talofa lava. E sao lelei lava upu foi e masani ona fofola foi e le au failauga a le tatou atunuu. E ua ite le malama. Lea lava. O lea ua tau mai le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau. O lea ou te nofo ane i talane o le e ona le faamoemoe e tusa i fua o faaeleeleaga a le tatou atunuu. Ia, ua leva ona tuua le atunuu ma malaga mai nei atunuu, ia ae le mafai ona galo foi le mea sa fitaituga ai ma amata mai le totoina o le talo. E ui lava na sui le tulaga ua i ai le talo, ia ae faafetai i lenei uso ma lana auaunaga o lea ua malaga mamao mai, ia matou mafuta foi i lenei atunuu e tusa ai ma le faalauiloaina. Ia o ia tonu lava lea o le faaigoa o le King Taro. Ia o lea ua matou taulimaina ai ia container. Ia o lea la o le a faasoa mo matou. Ae leai la se talo e maua i le faamolemole. A o le talo e totogi le tupe, ia ona aumai lea o le talo. Ma lou faaaloalo, faafetai. Malo Tupuola, o le agaga la lea ma ta'u foi lele taua o le vevaga i le tauafiafi. Ah, aua lea ua saunoa le no please, ah, money to talk, ah. Yes. Pau lava lea o le mea lea ua tuua foi e Tupuola le nofoa e, o le a se tulaga pei ona i ai le taupati a o le lagolago foi a le atunuu. E i ai se isi o tau faalavelave pei o i ai foi se Initia ua faapena, a o se Mexico, a o se Saina foi o lo o faapena ona taumafai e teena ia le a le auaunaga i lau susuga Matau. Ia, o le mea mautinoa lava ia e le mategata e le mate foi lele, ia e matematelima. Faiva o nei mea uma e pei ona i ai, ia, tele ia o le Initia lea e le fiafia ia tatou. Ia e oo foi i nai Saina e moi ia, tatou te feitai ai e alolofa mai. Oh. Ia, a o Samoa e tu moi ai i lou vae. Ia, e i ai foi nai fatiata ma'i laiti ae le o ni mea e aafia ai le soifua ma le ola o se tagata i le tulaga o le mafaufau ma le tino. Lia lava, lia lava Matau. Ia ae leai, o lo o mau lelei lago o le mea. Mau, ia, O lo o mau le toovae ma manino foi i ala i le mafutaga faale-uso ma mafutaga faale-auaunaga. Ia o lo o solo lelei lava mea uma. O le ilamutu foi o le tai, ia ua mafai ona tafia ona o le agalelei o le Atua. Ia e mafai ai ona aveese se pouliuli foi lele i mafaufauga o nisi o lo o taumafai e faa lepeti foi lenei faamoemoe lelei. Aemaise le mea, ioe, aemaise le mea lea o ilamutu, a. Ia. Aua e tuavale lava foi e, ioe, tafao taliga o Tufuguli pe sao le upu. Ia, o le tulaga lena, a, e te nofonofo atu ai i i, a o la e te lagona, a. Ia, e atamai luma ae e ita pe a faasaga i oe i le isi itu. Ia, ae ui lava i lea, ou te vivii i le Atua, ona o le tele o le tamaoaiga i nai tagata ia o lo o gasolo mai o si o tatou atunuu, i le lagona faafetai. Faafetai i le auaunaga ua mafai ona faatino. Ae afua ai foi la i le taua talatalanoaga i lenei afiafi foi lele o lea e vaevaga i le laufaumalu. E lagona ai lava le lagana faafetai i si ou uso foi o lo o na ia faatinoa lenei faamoemoega uma i Samoa. Le uso lea ia Pisi Tamati ma le faletua. Ia aemaise le uso production Samoa producer a Archie Food. Ia e tele lava mea o lo o auauna ai aemaise lenei faamoemoe uma. E tatou te malamalama lelei lava i le tulaga foi lele o le mea tau cash flow i mea nei o pisinisi. Ia lava. Afai e faaalu lau tupe e te manaomia toe vave faaola mai. Ia a o le feutagaiga ma le uso i le taumafaiga o lo o taumafai ai ona o le va nonofo ma le alofa i si o tatou atunuu. Ua taua i ai le tulaga lea e i ai nei tatou i le taimi nei i le taugata o le soifuaga ma le mea lea e i ai a o lo o le mafai ona solomuli tagata e o atu i fale o Initia ma Saina e tausaili ai le talo. Ia o le tau o le talo la ua i ai la ua toeitiiti lava $10 i le kilo. Ia, moni lava. Ia o le tau la o lo o matou faatauina ai e faamalulu ai foi i le paia o si tatou atunuu, o lea e faatau lava i le tulaga o le tau e pei ona lesitala ai o le oloa sii atoa. Ia. Ia e le mafai la ona matou avatua ia latou i le $6.50 ae matou o ave i le $7 i le faleoloa. Aua foi e le mafai, o le ala lena na naunau ai le mafaufau e tuusao lava le tau o le a ave i faleoloa e tusa ai ma le tau e matou te moomia ina ia fetaui ma le vaitau ma le ma le siosiomaga. Ia lava. Ia ae ona o le tuualalo lava a le toalua ma le auuso foi e taofiofi pea le alofa i le atunuu e pei ona i ai la le $6 lea na toa siitia nei i le $6.50. Ia. Ia e pei o le tulaga lena e i ai, ae momoli ai le faafetai ma le faamalo i si ou uso ia Pisi ma faletua ia Lani. E tusa ai foi ma le lavapapale ma le onosai mai i le taimi a o tau faasoasoa le faiga o lenei galuega ma lenei auaunaga. Ia e le o i ai lava se mea o gase po o i ai. O lea lava e na o le faafetai lava i le malu o si o tatou atunuu. Silia ma le 100 tagata fou ua ou mafuta i ai. Mai le 10+ o tausaga talu ona oo i inei, ia e te i foi le mafaufau i lea vaaiga. Ia lava. Faamalo foi ia i latou o lo o taupati ma Ia ua malu manaia foi lava le agiagi a Savili i lenei afiafi. E sola ai foi tiga tau manatunatu ma le tau mafaufau. O le mea lea faafetai i lau susuga i le faifeau. Ia o le faatonu foi o lenei auaunaga. Ia mo lenei avanoa lelei. Ta te faasoa ai foi ma ta talatalanoa. Fai mai a le toeaina o Tui, o le a ta talatalanoa taua i lalo o le talie. Ai lea o faapea o ta talatalanoa i o e le o laloga mai e le isi aualii na ta tala. Ia ai ta se isi ia te au faamagalo. Pau a o tauiga. Ai ta te fia auauna ma te fia tautua aua oe Samoa. Ae faafetai foi. O le a se tulaga pei ona i ai le lagolago foi i nisi o le aufaipisinisi pei ona i ai le afioga ia le faatama o faatama foi po o le toeaina o toeaina, Galumalemana Tino mo toe ala foi i le lagolagoina o le faamoemoe nei. Alo lava ma alo le afioga ia Galu nei e lima taga. A o le toatele foi o le itulagi lea i Logan o lo o afifio mai, na afua lava o lenei tama o le atunuu. O le toe Iutaia o le ua foi e faalanu maaveave i taimi faigata. Ia lava. O le taimi e faalogo atu ai ua pei ua toetoe a leai se laulu i le muliulu i le tafuti soo ona o faafitauli o nei auaunaga. Ia ae manatua lea toeaina, a, e le gata ina lagolago mai e faatino lana lagolago e ala i le tulei mai o tagata e faatau le, le talo, ia o ana fautuaga, a, e ioa, e ioa. E saili i ai lota mafaufau vaivai i le taimi ta te mafatia ai. O le mea lea e le mafai lava ona liloa i puna lea foi tama o le atunuu, pe iliganoa i se faamatalaga. Aua o se fautuaga ua ola ai le mafaufau, ia ma toa ai le faamoemoe savalivali malie i luma. Ia aua o nei lava mea, ia e fai lava ma le autago i isi taimi, ia a o le faamanatu mai a si toeaina, vaai le mea lea i te i foi ua afe ifo se atua o le ala, pe te i ua tuia ai lou vae ona o le ae mataala i le vaega lea, mataala i le mea lea. Ia o nei lava faamanatu na mafua ai ona tini ma taulau o lenei faamoemoe. O le tusa la ma le fesili, o se lagolago lava e sili atu ma pasene e faatulagaina e 100. Se lagolago ua ova le lagolago a le tama ia Galu. Malo faafetai. Matau pei ona i ai foi le tulaga lea o le faamalamalama i tulaga ia o le o le tatou talo. A, talu ai, faatulou atu foi, ua paia le suafa Sua ma Tiumalu ma lena foi itu, aemaise ia o le matou mafanafana foi o le matou auaunaga faatasi ma nei foi tamalii o le tatou atunuu. Ae ua, na ou vaai i le po lenei a matau, na omai lava tagata e te le i aveese, e te le i taumafai e aveese mai ni pepa talo e faatau foi lele faatau lusi. A, o lea la e tatau foi ona malamalama leaga e i ai foi lava tatou i le atunuu, ioe tatou, e i ai lava le mea na faapea ne i te i pe ai se mea ua le faatau lusi ai foi lele a. E i ai le isi eseesega o le mea lea ou te faalogologo atu ai o le retail lea ma le wholesale a. Ae manaia foi lou malamalama e foi a le faa e tuuina atu i tulaga pei ona i ai e le afioga ia Matau. Tautino foi ia le solo o le tamaloa a i le eseesega o mea nei. Aua o lea ou te matau atu nei, ae alu atu nei faatau le isi pepa lena. A lea na tatou matau i le aso, si atoa mea le taga. A, e le o taumafai ia, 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 ia matau e faatau eseese. Lona uiga, pe sao le matau o le, ou te iloa o le le lelei foi se nanu o le retail lea ma le wholesale o mea na. A faamolemole le afioga. Ma o se lagona ou te tagofia le tulaga foi lele o le faatau atu i lalo o le retail price. Ia. O le taga lava ia na pack mai Samoa e 20 ona kilo. Ae a maitaulia le siosiomaga ua tatou i ai i le taugata tele o le talo, e le o sa matou tau. O le fuafua i le siosiomaga ma le tulaga o lo o tatou i ai. O i la na matou manatu loa, e faafefea ona faia se faamama avega, leaga e faasa na matou faatauina atu le retail price o matou o mea tau wholesale price. Ia, po o le faatau oloa sii atoa. Ona faia loa lea o le fuafuaga e pei ona i luga o le tatou post, o le taga, o le taga. Ia, o le paekiga la mai Samoa, e 10 taga pepa tai 2 kilo i totonu o le taga e tasi, ona maua lea o le 20 kilo i totonu o le taga e pei ona i ai. Ia, po o le 20 kilo ae tai 4 taga pepa 5 i totonu o le taga e tasi. Pei la o lea na maua i lau saunoaga e te le o silasila mai o faatau i taga pepa ia 5 kilo po o le 2 kilo i le tagata. Afai ou te faatauina faapena, ua ou faatauina i lalo o le vaega o Tulafono o i latou ia o le aufaifaleoloa e retail price e faatau atu ai i tagata lautele. Ae o lo o ou talanoa lava au ia i le oloa e sii atoa atu i i. Ia ona toe aumai loa laia lea o taga, ua fai ai taga e tolu. A, o le taga 10 kilo, e lua taga pepa tai lima, ia po o le lima taga pepa tai lua, tasi le taga. E, o le taga 10 lena faamama avega e fuafua i le gafatia si o tatou atunuu, ina ia mafai ona vavae mai ai le tau lapoa o le taga 20 i le taga 10. Ona toe fausia foi lea o le taga 15 mai totonu lava o le taga lea na sau mai luga, ona fai laia lea e lima taga pepa tailua ma le taga pepa lima e tasi. Tasi le taga 15 po o le tolu taga pepa tailima, tasi le, le, le taga 15. Ia ona fuafua foi lea i le gafatia a tagata e pei ona i ai nei la taga e tolu, a o le upu o lo o faataua o le taga. A, ae le o faapea o le pepa foi lea, pepa talo. A, o lena lava e fia pepa talo, tasi le taga. A, pei o le vaega lena o lo o taataavao ai ma aloalo tuagalu, e popole le mafaufau ona o le tulaga foi lele, ia ae faamalulu atu ai si o tatou atunuu. O lo o i ai lava i latou o lo o matau anau aemaise ta 2 kilo. Afai e tagi mai le 2 kilo, e tatau la ona ou alu i le $8 la e fai mai ai le faatau oloa e faatau ai i luga o lana shelf. Ae peitai, e le i lesitala ai matou. Pei foi ona saua i le va ma le faalogo foi lele leaga e tataa taliga o tofuga uli, ia ae mataitu le tama o le po. A. Ia o la foi e tilotilo vale a le isi aualii po o le a se mase, se masepu e masepu ai lenei mea. Ia afai la ou te faataua i le mea lena ae i ai se isi ua faatau atu ai se mea faapena. Ia ona alu lea lipoti ita faapea vai lau tama la le leai sona faleoloa ae tago faatau mai i retail price mai ia matou. Malo, malo. E pei o le vaega lena le tuuaiga ai foi se auaunaga. Ae faamalulu e le mafai ona ou faatau atua sau 2 kilo alu i le fale o le Saina. Ia po o le fale o le Initia. Po o sau 5 kilo. O au lava ia, o le taga atoa. Ia ma le faaaloalo lava lau susuga i le faifeau. Ua tulalata le faamoemoe o le laupapa i le vaiaso nei, sosoo ma le aso maliu, matau atu e le o toe tele se tatou mamata. Ae lelei pe a faailo, ia ona maea foi lea o le tatou polokalame i lenei po, faamolemole i le agaga ma le faaaloalo. Matau se i faailo tulaga pei ona i ai, o fea e agai i ai le atunuu, o le a foi se tapenapenaga foi o le tatou faamoemoega i lena vaiaso. O lo o i ai le agaga maualuga o le itulagi lea i tai o nonofo e fia malaga i ai e momoli se talo e faatu le taavale i autafa o le fale Samoa foi lea. Ia ae paga lea, e le o mautinoa po o taeao pe leai. Ae o le maualuga o le mafaufau, ina ia faamoemoe mo le vaiaso fou, a, ia o aga mai foi le aso maliu. Ia, in, ae o le popolega lea i ai nei, e le o toe gafatia e le tatou talo se taimi umi i le tau matau atu ai i le paia o si o tatou atunuu, ua a oo loa ina ave talo a faleoloa, ia ona tulaga mai loa laia lea ua le gafatia le tatou talo mo le taimi nei lava. Ia o i nei lava ia e pei o lau lava fautuaga, valaau ane i le telefoni, valaau mai, le numera lena o le 0423 76 4454, 0423 76 4454. Ia e mafai ai ona e susu mai e avatu lau taga. Pei lava la ona i ai i latou foi e valaau mai loa ma fai mai o lea o le a sau ae le sau. Ia e popole la i ai le taofi leaga foi e i ai le mea lea e tulai mai ia tatou e pulea tatou e le vaealasi foi lele e leai sona tino. A, ia ma ua faatulafonoina ai foi lau auaunaga ma lau auaunaga. A, ua taitoafia ua oo i le fale o lou tina po o lou tama ua faitau tagata e o i ai, o ai e alu muamua, ia sau ia i fafo e savalivali atu le isi. E faapena foi la le faatinoga o lenei auaunaga. O lo o taumafai lava e faasoasoa atu taimi ma itula e gasolo mai ai e avatu leaga o lea e fai i inei. O le isi vaega taua e pei o lea na e molimauina i le afiafi lenei. Ia, lea lava. Ia, a, o lea lava e tau te ola faa-Samoa. Aua e pei o le mea na i ai, ia pe ta le 10 le po faatoa savalivali mai le isi valaau mai e fia maua faatoa maua lona avanoa. Susu mai, susu mai. Ia ua leva ona moe le saina ua sauni foi lana auaunaga o le aso fou. A, leva foi ona sauni le Initia e faasolo mafaufauga o le po. Ia, a o lenei lava e valaau mai le 11, e tasi lava le tali e tali atu ai, susu mai. Afai o lena faatoa maua lou avanoa, ia o le eseesega foi la lena o le taumafai atu i fale nei, ia ona o le alofa i si o tatou atunuu i se vaega. A o le tulaga o le talo e le o toe gafatia e le tatou talo i le matau i ai i le tulaga ma le tilotilo, ia le faaiuga o le vaiaso agafua nei e ala i le, i le aso maliu. Afai ae oo i ai, ia ou te masalo e tatou te oo lava i ai i se tulaga ua utiuti lava ma papau. Ia pei o le tulaga lea lau susuga i le Faatonu, vaeane lau susuga i le faifeau, ia o le tulaga tonu lava lena. Ia, faamatafia mai ia tulaga pei ona i ai le ta afiafi. Ia, ona talitonu manatu, mai pe a faaauau lea ka faafoitui lea foi lele, o afiafi foi o mafaufauga aemaise foi ia se tuualalo foi aua nei ma taeao. Ia se polokalame ina amatagofie, a, ese foi le afa le masina i lea itulagi. Ia. Ia, o le laufau malu o mafaufauga o le tauafiafi ua agi malu ai le savili. Aga foi i latou i TV aua ua leai ni bingo, leai ni masini poka. Ia leai foi ni taaloga. Ia ua maua foi nai na avanoa tetele e mafuta ai ma alo ma fanau i le fale ae se i tau talatalanoa. Ia ae maua ai la avanoa faapenei e fiafia ai ta faaauau pea foi lenei mulumulu gaveve e fai ai a ta tala aua foi le tauafiafi Samoa ma lau faafofogaaga. Sipaia se lamaga pe paopapa le gagana, tofamalie lafo i le nuu o mala. Leai o le maua talatalaga, ia o ni nai motugaafa o manatu ma lagona i le laufaumalu o evaevaga o le tauafiafi. Ae momoli ai le agaga faafetai tele i le au uso uma lava Samoa o papaaao i Brisbane nei, ia aemaise foi ona nuu tutuaoi i le lolofi mai e lagolago lenei faamoemoe. E tautino lava le solo, o le a lava le mea e mafai e le auaunaga a le Uso Production, Produce from Samoa, ia le Aji Food. O le a lava le mea e oo i ai lana auaunaga e ala i le Alii Faatonu ia Pisi Tamati, ia ma le faletua ia Leilani Tamati, ia aemaise foi ia au lenei ma le toalua, ia ma i latou o e o lo o lagolagosua. Ia e taumafai lava i se malosi e mafai ona matou faaauauina ai lenei. O la foi ua tapena le isi tatou pusa. Ua tapenapena foi se faamoemoe mo le agai i luma, ia se vaitau e le o mamao ona faailo lea aua foi le paia o le tatou atunuu i le mea o le a aga uma i ai le faatinoga o lenei auaunaga. Ou te masalo o le taimi lenei o le vaialasi o le a taumafai lava e faatino atu i fale nei, ia ae mulimuli ane ia ona faalauiloa foi lea o se vaega tonu o ogaeleele e ono tu tuaoi ma tatou uma e faatino atu ai le auaunaga. Ia, sagai mai ai o le lagi e puipui aumalu le soifua ma le ola o nai o tatou tagata, tama ma tina matutua o lo o taumafai e tui pea le mulipapaga ia ma faifaiva o tapuaiga aua le alofaiva. Tumua ma pule i la outou fatu aiga tausi, aiga ma latou tama o tama foi ma aiga, ae a le falalese o le aufaigaluega. Ia agalelei le Atua e puipui aumalu le soifua ma le ola o i latou uma. Ia, faatafalu ma ni aolelea i lau susuga i le Faatonu o lenei auaunaga, ia, lau susuga i le faifeau, agalelei le Atua ma ia malupuipuia lou soifua i le tino ae sili le mafaufau aua tiute ma tofi. Ia usu pea le taeao ma ona lelei, ia sagai mai ai o le tai e faautufia le tofa faale-Atua i ina, ia osaosa pea lau tofa mai le Atua, aua le auaunaga. Ia agalelei le Atua i le faletua ma le nofo a alo, ia aua faiva ma tiute o le Ekalesia foi o lo o e auauna ai. Ia faatupu tagata le Atua ma faatupu agaga. Ia liliu mai le vai lenei pito, ia maua se malosi o si ou nei foi tamai toeaina. Ia maua se ola i le loomatua. Ia, a o se malosi i tamaiti e latou te faatino ai tiute ma tofi. Ia, faatofa ia Samoa ma lau faafofoga tapuai. Ia, faafetai, faafetai Mata, manuia tele foi ia tulaga pei ona i ai foi la masiga, ia o tulaga pei ona i ai foi lo tatou alosaina malo ai foi i lenei vaitau. Ia mo lenei taimi, ia o le auaunaga lena a le Samoa Leitio, se i toe taliu mai i se isi foi minute, faaauau ia le faasoa ai ia ma le afioga ia Matau. Faasoa ia.